Kia ora mai anō rā e kare mā, hoki mai anō ki Whakatū me te whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu. Tino waimarie tātou i tēnei wā, i tēnei rangatira kua hono mai ki tā tātou wānanga, tā tātou hōtaka, koia hoki te māngai tōrangapū o te rohe nei, o Te Tai Tonga, nō te Pāti Māori, Tākuta Ferris, tēnā koe e hoa. Tēnā koe, te manahau, otirā tō tāua iwi e mātaki mai nā, tēnā rā tātou. Oh, te tini me te mano e hoa, e mātaki ana i a tāua i tēnei wā nei e hoa. Pēhea te Te tau o ngā whakaaro i roto i tō ngākau i te mōhiotanga ake kua whakawhāiti mai, kua tae mai te motu whānui ki tēnei wāhanga o te rohe pōti o Te Tai Tonga, tō rohe pōti. Oh, āe, koa ana te ngākau, tino koa. Me te mea nei, ā, nō te tīmatanga o te tau tū ai a Mana Kura Tahi konei, ināianei ko ngā kura tuarua, ā, he whakangungu pai me kī, Ā, pai hoki te taetae mai o ngā iwi ki konei ki roto ki te tauihu, ā, me te mahara ake hei te, hei te 2 tau neke atu i a Ngāmotu ka tū Te Matatini ki konei, nō reira, he, he, he pai ēnei, ēnei tūmomo hui, he whakangungu i te iwi, iwi kāinga, otirā te hiki i te manawa o te iwi Māori i roto i te tauihu, otirā Te Waipounamu. I, i kite au i a koe i te pōhiri, i te tīmatanga o te wiki nei, kei konei tonu koe i tēnei wā nei, kāre kore, Kua āta mātaki koe i te katoa o ngā rōpū i tēnei wā nei, pēhea ō whakaaro ki te taumata o te haka o ngā mahi kua kite nei koe i roto i te wiki nei? Āe, āe, āe. He, he, kei taumata kē atu ināianei. Ngā kura tuarua kei te pana, āe, kei te pana i te tuānui, kei te tohe, kei te wero atu ki ngā rōpū o te Matatini. Ētahi o ngā rōpū anō nei he rōpū matatini, nō reira, he tohu pai mō te oranga o te kapa haka, otirā ngā taonga tuku iho i roto i ā tātou taiohi. Tēnā koe, tēnā koe. Me te mea nei, ko ētahi o ngā kaupapa e waiatahia ana, ētahi o ngā kaupapa e hakaina ana, e hāngai pū ana ki a koutou o te Pāti Māori. I konei a Pere, i mua tata, i mua tata ake nei, mui a koe, e kōrero ana mō tētahi rōpū e waiata ana mō Hana Rāwhiti Maipi Clark. He tohu o te aha? Ko te hunga rangatahi nei e kōrero ana mō koutou, e haka ana mō koutou, e waiata ana mō koutou, e he tohu o te aha? Wā, kei te kite atu rātou i a rātou anō, i roto i ā mātou kōrero, me tō tātou tū, me kī, tō tātou tū. Ā, ā tātou taiohi kua waia, kei te mārama ki ngā nekenekehanga o te wā, ki ngā karawhiunga o te, ā, o te kāwanatanga o te aha rānei, ā, me te mea nei kua, kua whai hononga i runga i te social media me ērā āhuatanga kei te whai mai i te ia o ngā kōrero o te Pāti Māori. Ā, nō reira, he tohu pai tērā, ā, kei te tahuri mai ngā taiohi ki ngā kaupapa o te wā, ā, haere ake nei, ka whai tonu rātou, ā, tae atu ki te wā ka pōti anō hoki rātou. Hei, hei te 2 tau tēnei hunga ka pōti, nō reira, he tohu nui mō tērā. Ka mutu, kei, kei muri nei te teneti Pāti Māori e tū ana, ā, koutou me, me, ō, me tō koutou whānau, ā, koutou te hunga e tautoko ana i a koe i roto i tēnei rohe, e, e tautoko ana i te, te Pāti Māori, kei konei koutou. Ka tae atu ngā rangatahi nei ki a koutou ki te kōrero ki a koutou, he aha ō kōrero ki a rātou? Ā, ko te, ko te pātai tuatahi, kei runga koe i te rārangi Māori rānei, nē, kei te mōhio koe ki ngā kaupapa o te wā, ā, ko te nuinga kei te mārama, ā, kei te mōhio, kei te whai ngā kaupapa e pīkautia nei e te Pāti Māori, karawhiua nei e te Paremata, ā, me ērā āhuatanga, nō reira he koanga ngākau te rongo atu i a te rangatahi e whai haere ana i ngā kaupapa nui o te wā, i te mea ko te pānga ki runga ki a rātou i roto i ngā tau haere ake nei he nui. Nō reira, he tohu pai, he tohu nō te ora o tō tāua iwi, ā, me te koi o te hunga taiohi nei. Tino koi rawa atu. Koi ake i a tāua e hoa, koi ake i a tāua, atamai ake i a tāua. Engari, hei whakakapi ake i tā tāua kōrero, kua puta ētahi tatauranga e kī ana kua piki te tautoko ki te kāwanatanga haumi, kua paku heke te tautoko ki te taha mauī o te whare, me kī, pēhea ō whakaaro ki ngā tatauranga o te wā nei? Oh, kāre mā te tino. Tino, paku aha ki ngā tatauranga o te wā. Me, me, me kei konei te kāwanatanga whakarongo ana ki ēnei waiata kua mōhio rātou, ā, haere ake nei kei te, kei te tini haere te ao, e, kei, kei te nuku kē te iwi ki tētahi wāhi e, e pakari ai tō tātou tū. Nē, nō reira, he tohu pai, me te mea nei, ā, ko tātou te iwi, ā, Na, he, he nui ki ā tātou mokopuna. Nei, ko tātou tēnei. E eke ana ki te kotahi miriona e hoa, e eke ana. E eke ana, āe. Tāria te wā, tāria te wā. Tāria te wā. E hoa, e mihi nui ana ki a koe, tēnā koe i tō whakawātea a koe ki te korero ki a mātou o Te Karere, te motu whānui e mātaki ana. E, me te mihi tonu ake ki a koe i tō kaha tautoko i tēnei kaupapa i tēnei wiki. Tēnā koe e te rangatira tākuta. Kia ora, kia ora e hoa, tēnā koe. Kia ora tātou.